Sou, dann begréissen ech Iech op eiser Pressekonferenz, déi éischt am neie Joer. Ech wëll dofir vun der Geleeënheet profitéieren, Iech alleguerten, Iech an Äre Famillen dat Allerbescht ze wënsche fir d'Joer 2015. Ech wëll awer och gläichzäiteg dobäi soen, dass opgrond vun den Eventer vu gëschter ech och wëll soen, dass ouni Meenungsfräiheet an ouni Pressefräiheet iwwerhaapt näischt geet. An och wann ee Satir net ëmmer verdréit, dann ass et, gëtt dat engem net d'Recht, dat ze maachen, wat gëschter am Frankräich geschitt ass. An dofir wëlle mer och soen, dass mer gären um fënnef vir hallwer 12 ophalen, well mer gäre mat Äech zesummen déi aner Säit och deen Akt setzen, deen néideg ass, fir ze weisen, dass een net mat där Gewalt, déi do gemat gëtt, dass et kengem d'Recht gëtt, och wann e mat eppes net averstanen ass, zu esou Methoden ze gräifen, wéi déi, déi do sinn. Mir hunn Iech awer haut zesummegeruff, och fir iwwert d'Situatioun vun der csv ze schwätzen. Der wësst, dass ofgemat gi war den 8 Februar op eisem Kongress, dass mer verschidden nei Weeër giffe goen. Mir hunn en Nowuessförderprogramm lancéiert, wou zwee vun eise jonke Memberen, déi vun der CHJ proposéiert gi sinn, de Moment an engem Nowuessförderprogramm vun der CDU matlafen. Dat ass d'Françoise Kemp an den Alex Donnersbach. A wou mer elo amgaang sinn, och selwer eng Akademie opzestellen, vu 8 Meedecher an 8 Jongen. Mär betounen, dass mer ëmmer gäre 50, 50 hätte vun eise jonke Militanten, déi vun dem CHJ-Nationalcomité respektiv vun deene 4 Bezierksorganisatioune genannt gi sinn, eng extra Formatioun kréien a politesche Background, fir och dono kënnen politesch déi Méiglechkeeten ze hunn, déi ee brauch haut, fir an der Politik ze bestoen. A mer hunn och eng Neiopstellung gemat vun eiser CSV-Akademie, déi et och scho virdru gunn ass. Eise Profil an eisen Op de Punkt hunn en anert Gesiicht kritt. Mee den Haaptpunkt war deen, Wéi kënne mer d'Leit méi mat abannen? An dofir hate mer decidéiert, nodeem de Kongress déi Decisioun geholl huet, de Marc Thewes an de Marc Glesener ze froen, ob si bereet wieren, eng Bestandsopnam ze maachen, zesumme mat den eenzelen Organisatiounen, getrei dem Prinzip voir, juger, agir, dass ee fir d'éischt misst de Voir maachen a mat all deene Leit diskutéieren, déi do sinn, ob dat an Ënnerorganisatiounen ass, ob dat individuell Parteimembere sinn oder ob dat soss Kritiker sinn, déi iergendwéi Virstellungen hunn, wéi et an der csv misst lafen. An dofir wäerten si Iech och elo hei hiert Dokument virstellen. Dat Dokument ass dat, wat Der elo virun Iech leien hutt. Dat Dokument wäert och elo gläichzäiteg mat deem, wou Der et elo kritt hunn, ass et online gaangen. A gläichzäiteg huet de ganzen Nationalrot dat Dokument och zougestallt kritt, well déi éischt Etapp, déi elo dono kënnt, dat ass de 14. Februar, de 14. Januar, pardon, Hëlt den Nationalrot d'Dokument un a mär lauden domadden déi zweet Etapp an. Nom Voir kënnt dann de Juger a mär ginn et och un all déi Ënnerorganisatioune weider an un all déi regional Strukturen, wou déi eis da solle bis hir jeeweileg Kongresser hir Positiounen erasinn. All déi Kongresser si virum 28. Mäerz, virun eisem eegenen Nationalkongress. An dann um Nationalkongress selwer gëtt dann déi drëtt Etapp Agelaut. Dat ass dann den Agir, wou et dann wäert eppes, wat sécher ass, ass de Statutekongress, mee och nach aner Dispositiounen erauskommen. Mee do ass et net u mär, deem virzegräifen. Do ass et un den Ënnerorganisatiounen, un de Membere sech anzebréngen. An dann ass et den Nationalkongress vum 28. Mäerz, deen déi Décisiounen hëlt. Dat als Aféierung vu menger Säit. An dono ass et de Marc Thewes an och de Marc Glesener, déi Iech elo wäerte soen, wéi hir Broschür zesummegesat ass, wat alles dran ass. Wann ech glift, Marc. Ier mer op de Contenu vum Dokument aginn, wat mer Iech och elo net hei wäerte virliesen, Dir hutt et jo kritt an da kënnt Der dat a Rou studéieren, wollt ech kuerz dorop agoen, wat dee Prozess hei bedeit, firwat mer dee gefouert hunn. Grondlag ass déi Kongressresolutioun aus dem Februar. De Parteipresident huet dat vum Februar vum leschte Joer, de Parteipresident huet dat elo just scho gesot. Et ass esou, datt d'CSV no deenen, dem Oktober 2013, an nodeem se nëmmi berücksichtegt ginn ass vun den aner Parteien fir Koalitiounsdiskussiounen, e bëssen destabiliséiert war. An déi Kongressresolutioun refletéiert dat och. An et ginn do ganz kloer zwou Tendenzen, wann ee mat de Leit schwätzt. Déi eng, déi soen, Wat hätt Der gären? Csv ass eng immens erfollegräich Partei, 23 Leit an der Chamber. Zumindest méi wéi korrekt Wahlresultat, quitte dass et e bësse manner gutt ass wéi déi Kéier virdrunner. Immens kompetent Leit an der Chamber, immens kompetent Leit hannendrunner, super Sondagesresultater, super Europawahlresultater, ech kéint weiderfueren. Dat ass déi eng Tendenz. An do derniewent hutt Der anerer, déi ongefrot an. Stellungnamen an der Press, offene Bréiwer, Interviewen, op ageruffenen Diskussiounsronnen soen, an der csv géif et net gutt funktionéieren, do géif et Problemer, et géif keng parteiintern Demokratie, an déi dann och meeschtens direkt hannendrunner soen, hei ech weess et besser wéi dir, hei si Reformvirschléi, hei dat ass dat, dat ass d'Solutioun, esou misst der et maachen. A wann een deene Leit hir Dokumenter gelies huet, mengen ech, huet jiddweree vun eis do Saachen dra gesinn, déi en, do ass eppes drun, mee wat der Partei gefeelt huet, war eng Bestandsopnam, Wéi denkt dann eigentlech an hirer ganzer Déift d'Parteibasis doriwwer, tëschent den zwou Positiounen, wou läit d'Wourecht? An dat war e bëssen eisen Optrag, eng Bestandsopnam vum État d'esprit vun der Partei ze maachen. Fir dat z'erreechen, si mer duerch déi eenzel gewielte Parteigremie gaangen. Mir hunn, dat ass, dat ass eng Choix, dee mer gemaach hunn, fir déi legitiméiert, duerch Kongresser legitiméiert Leit unzehéieren, huet relativ vill Zäit geholl, wouwéinst mer dann eben och zënter dem Fréijoer domadder beschäftegt waren. Mir hunn awer och eenzel Memberen, ënner anerem och déi Memberen, respektiv Sympathisanten, déi e sech sou méi kritesch geäussert hunn, hu mer och ugehéiert. Wat déi eis gesot hunn, dat wäert Der gesinn am Dokument, ass eng ganz Partei, ganz Partie Diskussionspunkte, wou déi, wou mir zesummefaassen, wat eis, wat eis gesot ginn ass, wat mer dovunner zrëckbehalen hunn. Soen ech Iech gläich, Et steet forcément net alles dra, wat jiddwer Eenzelne gesot huet. Dat, dat geet jo och net. Soudass Der, wann Der elo deen oder deen anere frot, Wat denkt Der dann dozou? da sinn der bestëmmt, déi soen, Mee do ass net alles dran. Mir hunn eng Analys gemaach, déi ass zum Deel subjektiv, e Résumé dovunner gemaach, wat eis zwéin frappéiert huet. Dat ass, wéi gesot, forcément subjektiv, awer eigentlech net schlëmm, well heimadder ass et net eriwwer. Zum enge gëtt dat Dokument schonn d'nächst Woch am Nationalrot diskutéiert, duerno gëtt et an de Bezierker diskutéiert an do kënnen Commentairen dozou ofgi ginn. Vläicht fënnt elo all Mënsch dat Immens gutt an immens richteg. Vläicht fannen se et och wierklech total falsch an et gëtt alles verworf, on verra bien. An et ass emol net nëmmen déi, d'Organer vun der Partei, déi mer consultéieren, mee mir invitéiere jiddwer eenzelne Member vun der Partei, fir en Input ze ginn. Et ass extra dofir eng Internetadress ageriicht ginn, déi fonctionnéiert och vun dësem Moment un, forum at csv.lu, wou jiddwer Member eis kann Stellungnahmen heizou schécken. Mir sammelen déi bis de 25. Februar. Iergendwéi eng Kéier muss Schluss sinn, mee dat ass no der Fuesvakanz, schéngt eis awer relativ wäit ewech ze sinn. Duerno resuméiere mer dat an dat fléisst dann och an de ganzen, an de ganze Prozess an. An et ass e ganz oppene Prozess. Mir schaffen hei carte sur table. Dat gesitt Der jo och, andeem mer Iech dat Dokument aushändegen. Et gëtt op den Internet gesat. Also dat gëtt hei eigentlech Et gëtt näischt ze verstoppen. D'Partei csv schafft a ganzer Transparenz. Dat zum Prozess. Marc, wëlls du dozou nach eppes zousätzlech soen? Bon, kann ee vläicht just kuerz eng Kéier den Timing, op den Timing agoen. Wéi gesot, mir hunn am Februar déi Kongressresolutioun gehat. Mir hunn eng Zäit duerno den Optrag hei kritt vun der, vun der Partei, fir déi Analysaarbecht hei ze maachen, deen Audit. Mir haten déi éischt Gespréichsronn hate mer de 24. Juli. Du koum d'Vokanz, du war et net ëmmer esou einfach, déi Leit zesummen ze kréien. Mir haten de 27. November hate mer déi lescht, déi lescht Ronn. Mir hunn dem Nationalcomité eng éischte Kéier de 15 Dezember gesot, wat d'Stoussrichtung wier vun eise Conclusiounen. Do hu mer och festgehalen de 15 Dezember, datt haut, also den Dag vum 8 Januar, soll d'Presentatioun sinn an och d'Verschécken an d'Verëffentleche vun dem Rapport am Virfeld, also eng Woch virun dem Nationalrot, deen de 14 Januar, also d'nächst Woch e Mëttwoch, soll stattfannen. Ech kéint vläicht. Fir dat kloerzestellen, Déi Pressekonferenz haut, déi steet zënter engem Mount fest. Déi ass net verréckelt ginn. Ech weess net, wou déi Iddi hierkënnt, mee déi sollt ëmmer haut sinn. Ech weess net, firwat dat esou soll schlëmm sinn, wann eng Pressekonferenz géing verréckelt ginn. Si war vun Ufank un ëmmer haut. Voilà, wat déi Diskussiounen ugeet, wann een eis géif froen, wat d'Haapterkenntnis, mengen ech, dovun ass, vun deem Atmosphäreschen, dann ass et ganz kloer en enorme Besoin vun all de Leit, déi mer begéngt hunn, ze diskutéieren an hir Meenung anzebréngen. An dat ass dann direkt och eng vun den, eng vun de meescht geäusserste Kritiken, dat ass déi, datt am Endeffekt deen eenzelne Member, den eenzelne Member am Gremium mat deem, wat en denkt, wéi en d'Politik gesäit a mat senge Virschléi vläicht net esou eescht geholl ginn ass domat a seng Meenung esou konnt soen, wéi en dat, wéi en dat wollt, wéi en dat gewënscht huet. Also vill Leit, déi wëlle matschaffen, déi och probéiert hu matzeschaffen, déi dat awer net, déi dat awer net konnten. An do war eng jonk Parteimemberin, wat dee Saz gesot huet, deen u sech bei eis zwee, mengen ech, hänke bliwwen ass, dat ass dee vum Vertrauen, datt d'Impressioun do wier, datt d'Partei als solch, als Institutioun, als Organisatioun de Leit an der Meenung vun de Leit net genuch géif vertrauen. Ech mengen, dat ass eppes, wat sech duerch eis Diskussiounen gezunn huet, e bësse wéi en orange, wéi en orange Fuedem. Dat ass emol dat, wat ech atmosphäresch zeréckbehalen hunn. Voilà. Wéi gesot, mir wäerten elo hei dat, dee Pabeier, et sinn eng 20 Säiten, net, net fir Iech zesummefaassen, mee mir géife gären dräi Themen oder ënner dräi Titelen Iech eis, eis Feststellungen an eis Recommandatiounen zesummefaassen. Déi dräi sinn, Éischt Thematik ass, mir sinn der Meenung, dass d'CSV méi kloer soll soen, wien se ass. Dat, Marc, kanns de vläicht elo gläich erklären. Dat Zweet ass dat, wat elo ugeschnidden huet, Et sollt méi Debatt innerhalb vun der Partei ginn, méi Plazen, wou eng organiséiert Diskussioun stattfënnt an och politesch Meenungsbildung, Ausaarbechte vu politesche Positioune stattfënnt. An dat drëtt grousst Thema ass d'Fërderung vun de Leit. Mir mengen, neit Talent sollt méi bewosst gefërdert ginn. A mat Talent menge mer Talent, politescht Talent, awer natierlech och d'Kompetenz vun de Leit soll bewosst entwéckelt ginn, wat de Parteipresident jo elo just als am Fong elo ugekënnegt huet oder nach eng Kéier gesot huet, dass dat schonn gemaach gëtt zum Deel. Voilà, méi kloer soen, wat mer sinn, dat setzt och viraus, datt ee méi kloer weess, ween een ass. An eng vun eisen éischte Froen, déi mer ëmmer gestallt hunn bei deene Gespréicher, déi mer haten, dat war déi, datt d'Leit eis emol sollte soen, wou si dann den Alleinstellungsmerkmal gesinn vun der vun der csv a wat esou typesch un der csv ass. An dann ass ganz oft gesot ginn, eis Wäerter. An da koum vun eis ganz séier d'Géigefro, Wat sinn dann eis Wäerter? An do muss ee soen, datt déi Äntwerten, déi mer do krute relativ, relativ flou waren. Dat ass dann normalerweis dorop zeréckkomm, op humanistesch Grondwäerter, wou dann awer hannendru gesot ginn ass, et sinn och aner Parteien, déi dat hunn. A mir hunn och festgestallt an deem Kader, datt de Grondsazprogramm vun der Partei, deen déi lescht Kéier 2002 erneiert ginn ass, ganz ville Leit iwwerhaapt net richteg bekannt ass. Fir Iech do ee Beispill ze ginn, mir hunn dat och an eisem Rapport iwwerholl, bei de Wäerter ass et dann ganz oft iwwer Famill gaangen. Dat huet wahrscheinlech domat ze dinn, datt dee Paradigmewiessel an der Familljepolitik vun der Regierung de selwechte Moment stattfonnt huet wéi e groussen Deel vun eise Gespréicher. An da war et esou, datt e Koup Leit net wossten, datt beispillsweis, loosse mer soen, d'Fundament fir d'Bestietnis vu gläichgeschlechtleche Koppelen am Grondsazprogramm vun 2002 vun der csv drasteet. Do sinn also Debatte gefouert ginn, wou sech op Wäerter an op Punkte beruff ginn ass, déi am Endeffekt scho laang, scho laang iwwerholl sinn. Dat ass also eppes, wat eis opgefall ass, wat mer net richteg verstan hunn am Ufank, mee wat awer du bei de Gespréicher alleguer u sech sech widder, widderholl huet. Grondwäerter also besser erklären. Virun allem och driwwer diskutéieren. Dat ass eng vun deenen, eng vun deene Recommandatiounen, déi mir maachen. A mir hu festgestallt, datt am Endeffekt de Grondsazprogramm vun der csv eng Mëschung ass tëschent Wäerter, déi beschriwwe ginn, déi wichteg sinn, beschreiwen, wat ass csv, fir wat steet se, an op där anerer Säit zum Deel och e politeschen Aktiounsprogramm. Mir schloe vir, datt eng Diskussioun driwwer gefouert gëtt, iwwer e kuerzen knappe Katalog, dee soll formuléiert ginn, e Leitfaden mat de Wäerter, wou drasteet, wat si mir iwwerhaapt, e Mission Statement vun der csv a parallel dozou en Zukunftsprogramm, e Plang fir Lëtzebuerg, deen u sech méi e Parteiprogramm. programmateschen, inhaltlechen Aktiounsprogramm soll sinn. An dat soll breet diskutéiert gi mat de Leit. Dat ass also eng vun eise Schlussfolgerungen. Eng zweet Schlussfolgerung, wat d'Allengstellungsmerkmaler an dat Typescht un der csv ugeet, dat sinn d'Aussoen, datt csv eng Partei ass, déi fir jiddweree soll op sinn, dat heescht onofhängeg dovu wou een hierkënnt, wat ee geléiert huet, aus wat fir engem soziale Milieu ee kënnt, wat säi Background ass, muss eng Partei ginn, déi sech esouwuel an der Organisatioun fir jiddwereen opmécht a fir jiddwereen accessibel ass, mee och an der Programmatik. Csv ass keng Partei vun den Extremen. Dat ass eppes, wat mer ëmmer héieren hunn, an dat ass am Endeffekt de Mission Statement, deen een doraus kann zéien aus deene Gespréicher, déi mir, déi mir gefouert hunn. Och dat soll een, wann een déi Programmatik nei schreift, wann een driwwer diskutéiert, dat soll ee berücksichtegen. Dat ass, géif ech soen, dat Wiesentlecht zu dem Programmpunkt oder zu eisem Analysepunkt vu mir musse kloer soen, wee mer sinn. Mir mussen eis och trauen ze soen, wee mer sinn, a mir mussen eise Leit vertrauen, zesumme mat deenen déi Positiounen auszeschaffen. Also d'CSV huet e ganz klore programmatesche Positionnement. De Grondsazprogramm, wann een en da liest, mee et sinn iwwer 40 Säiten, ass u sech komplett, mee e gëtt net ausräichend vermëttelt. An dat ass eis Recommandatioun, fir dat esouwuel vis-à-vis mat de Parteimemberen nei ze diskutéieren, fir se erëm nei domadder ze familiariséieren an natierlech och no baussen. Dat, wat mir gemierkt hunn an eise Gespréicher mat eisen, mat eisen eegene Memberen, wat jo awer remarkabel ass, dat ass, dass, wann ee se freet, wat sinn d'Grondwäerter, da gëtt brodéiert op deenen 3 Buschtawen, den C, den S an de V. An dat ass jo am Fong geholl och dat, wat d'Leit dobausse maachen, wann ee se freet, Woufir steet csv? Hei ass elo net d'Plaz, fir dat zesummenzefaassen, mee mir reegen un, dass an deenen, an deenen nächste Méint csv dat nei opschafft an an einfachen, gräifende Formele sech do nei positionéiert an och déi méi mënschlech Wäerter, fir déi csv steet, de Marc huet vum Vertraue geschwat, Kompetenz, Verléisslechkeet, méi no vir ze strächen. Deen zweete groussen Thema ass dee vu méi Debatt. An do gëtt et eppes ze soen, wat eis, wat eis am Fong geholl, wéi mer ugefaangen hunn, vläicht net esou evident geschéngt huet, mee wat mer mat der Zäit gemierkt hunn, Et gëtt jo esou vill geschwat vum CSV-Staat, deen als iergendwéi eppes Negatives duergestallt gëtt, obschonns ech bis haut nach net richteg weess, wat et soll duerstellen, well beräichert huet sech d'CSV zumindest net um Lëtzebuerger Staat. Mee niewent dem CSV-Staat gëtt et de Géigendeel, et gëtt och eng Staats-CSV. D'CSV huet sech an deene bal 35 Joer, wou se elo an der Regierung war, a wahrscheinlech och an deene Joerzéngte virdrunner, total an den Déngscht vun der Regierungsaarbecht gestallt, mam Resultat, datt d'politesch Aarbecht ëmmer méi, an ech géing soen zum Schluss exklusiv, um Niveau vun de Regierungsmembere stattfonnt huet. D'politesch Kommunikatioun, wat sinn d'Positioune vun der csv, exklusiv duerch Regierungsmembere gemaach ginn ass. Ech brauch kengem vun Iech dat bildlech ze erklären, Dir wësst, wien Der an deene leschte Joren ze interviewe krut. An datt déi politesch Positiounen, déi déi Ministere vertrueden hunn, dat ass elo keng Kritik un der reeller Politik, déi se gemaach hunn oder un hirer Kompetenz, mee déi Positiounen, dat sinn net Positiounen, déi aus engem Pabeier vun der csv ervirgaange sinn, mä dat si Positiounen, déi de Minister an Zesummenaarbecht mat senge Beamten erstallt huet. An dat ass fir eng Partei eng schlecht Entwécklung. Fir d'Land bestëmmt ganz gutt, mee fir d'Partei eng schlecht Entwécklung. An dat erkläert och, firwat ersichtlech, fir jiddwereen hei am Land ersichtlech, d'Spëtzepolitiker vun der csv, esou kompetent wéi se och sinn, an der Oppositioun am Ufank seriös Schwierigkeeten haten, fir sech nei anzeschaffen, well hir Aarbechtsmethod verschwonnen ass, hire Beamtestack vun de Ministeren zumindestens verschwonnen ass. Dat gëtt, wann een elo eis Membere freet, wat mer gemaach hunn, gëtt dat vun deene vill kritiséiert, datt si am Fong geholl deene leschte Joren, vläicht Joerzéngten, d'Positioune vun der csv aus der Press gewuer gi sinn oder op Kongresser bei Riede gesot kritt hunn, hei, hei, esou ass et, an net am Viraus gefrot goufen an zum Deel hinnen och net. erkläert ginn ass, wou kënnt déi Positioun hier, firwat hu mer se geännert, zum Deel och net, wat war déi viregt Positioun, wat sinn d'Ënnerscheeder. Dat gëtt elo haut bedauert, muss een awer derbei soen, dat ginn d'Leit och alleguerten direkt zou, mir hunn net gemeckert. D'Parteimemberen hu sech, dat war jo en erfollegräiche Modell, et huet dem Land manifestement, ass dem Land manifestement während där Zäit net schlecht ergaangen an der csv, zumindest wat d'elektoral Resultater ubetrëfft, och net schlecht ergaangen. Trotzdem ass dat eppes, wat mer an der Analys net gutt kënne fannen a wou mer eben dann op d'Recommandatioun erauskommen, dass innerhalb vun der Partei erëm méi Debatt muss stattfannen, woumadder mer dann op enger Linn sti mat all de Kritiker vun der Partei, déi genau, déi genau dat selwecht soen. Mir reegen do un, dass se sollen Aarbechtsgruppen, respektiv Expertegruppen, Fachgruppen an a Kongresser agesat ginn, déi sech mat der politescher Opaarbechtung, Ausaarbechtung vu politesche Positiounen solle beschäftegen, solle politesch Pabeieren ausschaffen, an dat net nëmme fir déi nächst, net nëmme fir elo hei Oppositionspolitik kënnen ze maachen, respektiv déi nächst Wahle virzebereeden, mee dauerfristeg, dauerhaft, pardon, fir der Partei eng méi staark doktrinal politesch Basis ze ginn. Mir mengen och, dass dat fir eis Memberen eng Beräicherung ass. Mir hunn, also csv huet jo 10.000 plus Memberen, déi 10.000 plus Membere fillen sech net alleguerte beruff fir Minister oder Deputéierten ze ginn, mee si maachen dat awer alleguerten fir der Allgemengheet, d'Majoritéit zumindest, d'large Majoritéit mécht et fir der Allgemengheet ze déngen, fir eppes Gutts bäizedroen. An deene feelt dann och haut, well mer déi Aarbechtsgruppen, déi Fachkongresser net hunn, feelt och eng Plaz, wou se dat am Fong geholl kënne maachen. Do ass eng gewësse Frustratioun, déi och hierkënnt. Mir mengen, dass dat fir déi gutt wär, déi wëllen dat politesch matschaffen. Déi Begeeschterung, de Marc huet se virdrun erwähnt, déi hu mer réellement gespiert. An e weidere positiven Effet, mee do komme mer nach drop zréck, ass, dass déi Leit, déi an deenen Aarbechtsgruppe matschaffen, dat ass jo och déi politesch Erneierung, do fanne mer ganz natierlech jo déi, déi dat kënnen. Et ass och eng Plaz, wou se sech kënnen üben an Erfahrunge sammelen an der politescher Debatt. Also mir mengen, dass D'Asetze vun esou vun esou Foren, Think Tanks, Dir kënnt et nennen, wéi Der wëllt, Dir wësst, Dir verstitt genau, wat mer mengen, eng eng onbedéngt Noutwendegkeet ass. Dat, fir vollstänneg ze sinn, muss ech soen, dat gëtt et haut schonn, awer an enger liicht anerer Form, wéi mir et mengen. D'Statute gesi momentan vir, datt den Nationalcomité kann eng Aarbechtsgrupp asetzen. Den Nationalcomité setzt de d'Memberschaft dovunner fest, de Sujet fest a kritt de Rapport. Mir mengen awer, dass dat méi op sollt sinn, dass also d'Gesamtmemberschaft un deenen, un deene Gruppe soll kënnen, also Membere kënnen deelhuelen an dass och déi Diskussiounen, déi do solle gefouert ginn, hannenno a Fachkongresser münden, wou mat der gesamter Parteibasis iwwert deen een oder anere politesche Sujet diskutéiert gëtt. An déi Diskussioun, dat ass och eppes, wat de Leit wichteg ass a wat mer ëmmer erëm héieren hunn, déi soll op gläicher Aenhéicht, wierklech op gläicher Aenhéicht kënne stattfannen. Et ass ëmmer erëm kritiséiert gi bei de Gespréicher, déi mer, déi mer haten, datt effektiv d'CSV am Endeffekt aus enger chrëschtlech-sozialer Vollekspartei zu enger chrëschtlech-sozialer Volleksregierungspartei ginn ass an datt déi Leit, déi an der Regierung sinn, u sech déi waren, déi alles ze soen haten, deenen, déi ëmmer d'lescht Wuert haten an déi och gesot hu wou et giff higoen. Wann déi Debatt also stattfanne soll an der Partei, muss d'Partei, mussen déi Gewielten an der Partei, mussen déi Leit, déi d'Partei féieren, och d'Vertrauen hunn, mat deene Leit iwwer deenen hir Meenung ze diskutéieren an dat op selwechter Aenhéicht. Et ass e puermol dat Wuert gesot gi vum Ënnerbotteren. Mir hunn dat och esou iwwerholl an eiser, an eise Konklusiounen. Wann een eppes gesot huet, ass een ënnergebottert ginn. Déi zweet Kéier, wou een ënnergebottert ginn ass, huet een näischt méi gesot an dann huet ee gesot, déi uewe loosse se nëmme gewäerden an dann ass et esou. Dat ass effektiv eppes, wat, wat ëmmer erëm gesot ginn ass a wou ee, meng ech, muss nei, nei Weeër goen. Wann ee vun nei schwätzt, si mer dann och bei Käpp a bei, bei Leit. Och doriwwer hu mer mat de. eise Gespréichspartner geschwat. Mir hunn mat de geschwat iwwer Leadership, ob dat soll ee sinn, ob dat solle méi sinn, wéi dat soll stattfannen. Do ass unisono, mengen ech, gesot ginn, datt eng Partei e Leader brauch, e Leader oder eng Leaderin. Et ass awer dann och direkt gesot ginn, datt deen net kann alleng alles hellegmaachend sinn an datt een dat éischter soll op méi Schëllere verdeelen, an engem fairen Dialog an och do op méi gläicher Aenhéicht dat organiséieren. An deem Kontext ass natierlech och iwwer d'Persoun Jean-Claude Juncker geschwat ginn, wou net direkt Kritik geübt ginn ass, also Akzeptanz als Leader, souguer géif ech soen, wann en nach do wier, och dann nach Akzeptanz als Leader, mee d'Aart a Weis, datt keng Plaz méi do war fir anerer, déi ass, déi ass kritiséiert ginn. Woubäi ee muss soen, wéi staark déi Persoun Juncker op d'Partei wierkt, dat huet ee gesinn, soubal een an de Gespréicher sech kritesch ausernanergesat huet mat der Fro Leadership a Juncker, koum direkt en Zousaz hannendrun, en huet awer vill fir eis gemaach. Dat heescht direkt eng Excuse un der, un der Kritik, wat eis u sech opgefall ass a wat mer och am Rapport néiergeschriwwen hunn. Fir elo nei. Fir nei Leit erunzezéien, mengen ech, ass et wichteg, datt een, datt een dat zesumme gesäit mat Kompetenzen, déi do sinn, mat Leit, déi elo schonn do sinn a sech wëllen abréngen, a virun allem mat neie Leit, déi zu der csv stoussen. An do ginn ech dann dem Marc d'Wuert fir déi konkret Proposen, déi mer do maachen. Déi konkret Propos ass, datt an der Partei sollt en eng e Gremium agesat ginn, e Groupe de travail, dee permanent op der Basis vum Mentoring-Programm, op der Basis vun de vun der CSV-Akademie, vun den Aarbechtsgruppen Leit identifizéiert an dann och verfollegt a fördert, fir déi Leit ze fannen tëschent eisen 10.000 Memberen. Also Dosente gëtt der mat Sécherheet ënnert 10.000, déi politesch Mandater an der Partei am Land kéinten hunn, wahrscheinlech esouguer Honnerten, fir déi do tëschent deenen erauszefannen, déi do dat aus dem richtegen Holz gemaach sinn, fir dat ze maachen. Natierlech weiderhin op déi setzen, déi elo do sinn, mee eben net nëmmen, well d'Partei muss sech, wéi all Partei, géif ech soen, nei opsetzen, dass e gewëssene Verstopfungseffekt, deen elo doduerjer entsteet, dass en déi Leit, déi fréier an der Regierung waren, eng Stéck elo an der Chamber sinn, soudass do d'Opfrësche vum Personal an der Chamber net ka stattfannen. An do mussen Géigemesuren geholl ginn. Mir mengen, datt déi Aarbechtsgruppen, iwwerhaapt déi méi breet politesch Diskussioun wäert ganz natierlech dozou féieren, datt mer eng, datt mer nei Leit wäerte fannen. Mir hunn där och, muss ech dobäi soen, an eisen, an eise Gespréichsronnen eng Rei begéint, déi eis, déi eis bass impressionéiert hunn an hirer Capacitéit, fir zu deenen Themen do mat ze dialogéieren, och an engem Dialog, deen, deen oft, deen oft kontrovers war. Deen, deen den, an deene politesche Positiounen, wou mer am Ufank dovunner geschwat hunn, ass, ass opfalend, dass innerhalb vun der Partei wierklech eng immens grouss Bandbreet vu politesche Positiounen ze fannen ass. Dat geet vu staark konservativ bis ganz progressistesch. Dat mécht d'Vollekspartei iwwregens och aus. Dat an den Ëmstand, dass se ënnertenaner eens ginn, wat do ginn. Mir sinn, mir waren an a Comitésreuniounen, wa mer iwwer d'Grondwäerter geschwat hunn, de Wäert vun der Familljen, dat war déi Zäit, wou d'Diskussioun iwwer iwwer d'Avortementsreform war, dat ass, wéi der jo herno och an der Fraktioun, duerch d'ganz Breet, duerch d'ganz Breet gaangen. An déi Leit haten awer herno kee Sträit. Et besteet, et gëtt respektéiert, datt innerhalb vun enger Vollekspartei jiddwereen d'Wuert huet a jiddweree kann, kann seng, seng Meenung äusseren. Dat fanne mer ganz positiv. Dat ass eng Stäerkt. D'Memberschaft iwwerhaapt ass, ass eng, eng Stäerkt vun der Partei. Se elo méi abréngen, mengen ech, géif der Partei gutt zu Gesiicht stoen a géif d'Partei immens gutt opstelle fir déi nächst Joren. D'Politik gëtt jo u sech vu Mandataire konkret gemaach an déi gi gewielt. An déi Opstellung vu Wahllëschte war och e Sujet, wou am Endeffekt monéiert ginn ass, datt ze vill oft et esou ass, datt just 5 vir 12 gekuckt gëtt, wéini een dann do ka mathuelen, fir verschidde Themefelder respektiv verschidde Kompetenzen ofzedecken. An do gëtt sech gewënscht, datt een dat e bëssen anescht opstellt. An eis Recommandatioun ass do, datt een effektiv, fir nei Kompetenzen erunzezéien, neie Leit och eng Chance ze ginn, datt een éischter ufänkt a quasi eng Aart Gremium asetzt, deen déi Saach do an de Grapp hëlt an dofir suergt, datt een déi Erneierung an dat Setzen op nei Kompetenzen a Leit eng Chance ze ginn, datt een dat méi vu viran, méi laangfristeg ka plangen. A wat och wichteg ass, ech hu virdru vum Leader geschwat, déi meescht Leit hunn eis gesot, mir brauchen e Leader oder eng Leaderin a mir hu bis elo ëmmer op eng natierlech Auswahl do gehofft. Mir schloen awer vir, well dat och oft awer gesot ginn ass, datt een, awer iergendwellech Spillregelen definéiert an de Statuten, wéi en de Leader, de Spëtzekandidat, wéi deen nominéiert gëtt. Dir musst wëssen, datt an de Statuten elo näischt drasteet iwwer Spëtzekandidate, sief et national nach op Bezierksniveau. Dat ass, mengen ech, eng Pist, wou ee misst, wou ee misst drugoen. Woubäi dat wahrscheinlech um Kongress dann awer ganz natierlech eng Persoun, well dat war an der csv nach ëmmer esou, an dat ass och de Wonsch vun de Memberen, dass dat esou soll bleiwen, an da wäert et och esou bleiwen, wa kee Wunsch vun de Leit do ass fir eng aner Alternativ, dass eng Persoun natierlech sech als de Leader erausstellt. Mir hunn. Eng Rei vun anere méi administrative Propositiounen, déi wäert Der gesinn, zum Schluss gemaach, ënner anerem wat d'Kommunikatioun ubetrëfft. Et ass, et ass bedauert gi vu ville Memberen, dass et eigentlech guer net einfach ass, politesch Positiounen vun der csv, och esouguer als Member vun der Partei, ze fannen. Do ass de Wonsch geäussert ginn, datt déi méi liicht zougänglech sollt ginn iwwer den Internetsite, vläicht iwwer eng Aart Centre de documentation, dee géing erschafft ginn. Dat gëtt natierlech nach méi wichteg, wa mer elo wierklech ufänken, Kongresser ze organiséieren, Fachkongresser mat Positiounspabeieren. Déi muss een dann awer och natierlech herno erëmfannen. Et kann een net eng Positioun unhuelen a se dann duerno net erëmfannen. An no baussen, datt déi Positioune vun der Partei besser misste kommunizéiert ginn, wéi dat fir de Moment de Fall war. Jo, mir hunn eng vun deene méi technesche Saachen, déi awer net onwiesentlech ass, ass déi, datt et extrem schwéier ass, Positioune vun der Partei, Beschlëss vun der Partei an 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 erëmzefannen. Do fënnt een heiansdo hei eppes, et fënnt een heiansdo do eppes. Am meeschte fënnt ee, wann een an der an der Fraktioun kuckt, wat Interventioune ware vun CSV-Spriecher bei Debatten. Mee et gëtt wierklech héich Zäit, mengen ech, datt ee sech dokumentéiert an archivméisseg och d'Positiounen, datt een dat, datt een dat sammelt an datt dat nozevollzéien ass an dann dat Ganzt mat de Memberen deelen. Vläicht nach ee wichtege leschten Thema, an da kritt Der nach Zäit fir e puer Froen ze stellen, dat hutt Dir bestëmmt, dat ass dee vun der, vun der Integratioun. D'CSV ass ganz staark eng Lëtzebuerger Partei. D'CSV wënscht sech awer, eng Partei vun all deenen ze sinn, déi hei zu Lëtzebuerg wunnen a schaffen. Eng richteg Patentrezept, wéi dat ze erreeche wär, huet kee vun eisen Interlocuteuren eis ginn. Mir selwer och keng richteg fäerdeg Solutioun fonnt. Et gëtt ugereegt, méi mat eise befrënnten Organisatiounen, mat de Syndikater an och mat de Lëtzebuerger Ofleeër vun de Parteie vun der EVP zesummen ze schaffen. An dat, wat mir elo ganz konkret ureegen, fir deen Mechanismus unzestoussen, dat ass, dass d'CSV an Zukunft sollt esou vill wéi méiglech hir Documentatioun och iwwersetzen. Den Internetsite vun der csv, niewent all deenen aneren Defauten, also e bësse schwéier Dokumenter ze fannen an esou weider, huet och den Defaut, dass e virun allem op Däitsch ass, wat fir d'Lëtzebuerger ganz confortabel ass, mee fir d'auslännesch Matbierger heescht, dass se dass se ganz wéineg Informatioune fannen. Do muss csv eiser Meenung no, mee dat decidéiert letztendlech de Parteigremium, eng Schëpp bäileeën an eben an d'Iwwersetzen, respektiv vun Ufank un an d'Verfaassen an enger zweeter Sprooch, vläicht esouguer a méi Sproochen investéieren.